Y este es uno de los artefactos que me encanta traer en la montaña. ¿Por qué? Mide aproximadamente 10 centímetros, 10, 12 centímetros, pero te hace unos cafés, puta. Le pones el café que tú quieras y un café de especialidad, o sea, no nada más un soluble, le mueves y listo, no, un café de especialidad. 10, 12 centímetros, pones el café, pones agua, lo prensas y listo. Cabe perfectamente en tu mochila y bueno, pues es uno de los artefactos que te puedes llevar a la montaña.